Elixhobongwana likhaya kusapho lwakwa Grangxabe. Olusapho zange lwayingcamla lento kuthiwa idemocracy. Usogolwana Grangxabe ngutata wabantwana abahlanu. Ukhe wazama ukokhela usapho lwakhe indlu yodaka, kodwa zaphanze ezonzame zakhe ngenxa yempilo enkenenkene. Ndihlala kulo mkhuko ndiyanetha nabantwana abahlanu. Kwaqala kwatsha indlu kwela cala. Sakha umkhuko sahlala apha. Siphila mna ngohlala kule mizini. Abantwana babelekela apha endlini. Yanamali yoba ndiyobelekela esibhedlele ndiqela isiqethi special ngoba indoda amayisebenzi ndiphila ngocela. Abantwana amana certificate abana ID. Ngenxa yemeko emvekhaya abantwana bakwa Grangxabe babona kungcono bayeke kwasikolo eso. Into endiyekisile esikolweni kukuhlupheka kwam. Ngenxaba umama kanawo leyo ndifundisa imali. And apha ekhaya kuyanetha xa ndilala mhlawumbi kunetha ndivuka mhlawumbi uniform yam ayo imanzi. Ndingakwazi ke ukuyinxiba. Ndiyeka ndihlala ndingayi esikolweni. Ukanti nenzame zabahlali zokufuna uncedo kwabasemagunyeni bezisiwa phansi. Urhulumente wephondo leMpuma Kapa uthembise ngokungenelela. Isebe lizothumela amagosa azokuya ukuhlola le meko nge-19 kaApril. Ngokwengxelo ezothi ivele emva kokuba isebe lendolweni elikhaya icandelo elijongene nolwakhiwo lwezindlu ngokungxamisekileyo liyothi licebe libonelele olusapho ngendlu yokwethutyana kungaphelanga iintsuku ezili-14. Isebe lizojonga ii-options ezi-available ukuqinisekisa ukuba olusapho lufumane indlu yesigxina kungaphelanga iinyanga ezintathu. Isebe lemicimbi ekhaya nalo lizibophelele ekubeni liza kundwendwela olusapho ukuze lifumane iinkcukacha zalo. Kwindaba ze SABC ndingufundiswa Mhlekude ehobeni eXhora.